الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خدا عز وجل ما وتبدأ عفوك جهدار عزيز خشكي براين دلال خدي تعالى عز وجل من عبد خدا مو تبدا ستارة خلمكي خدي تعالى مشاش نكي خدي تعالى عز وجل جاردن ما بقرني سر من برا مبارك سر من برا إرشادي وتوجيهي إن شاء الله. وخدي تعالى نزيك ندور ديسا موجة عتما ملب بجفيني خشتفين ما إيجو جنيزيك أم ناسكرن. خدي تعالى عز وجل في زمانهان مسخر بك دريا خدا ودريا بيخمبري خدا. خدي تعالى عز وجل ما بخي جوان إنسانا جو حقي بحقي بجيتن حقي قبول دكن. خدي تعالى منخي هفالي ظالمة هفالي أهل باطل. خدي تعالى عز وجل قلمه ما وزمانه ما مسخر بك تخزمتها ديني خدا تخزمتها خشكو براي مني مسلمان دا تخزمتها ديني إسلامي دا تخزمتها أهل حقية دا تخزمتها إنساني مظلوم دا تخزمتها إنساني بندز دا. آمين. قال إبراهيم عزيز كتابة حلية الأولياء يا أبي نعيم الأصفهاني جو يكيج أحباري عالمي يهودية قد قد يا ربي شقاز أز بأمرياتكم وأشقاز نباشياتكم وشقاز از إنسانك نباشياتكم تو تشتكي بسريم دنائني وخدي تعالى عز وجل إيش بيخمبرك إيش بيخمبري خورا إيوي زماني إيش بيخمبري بني إسرائيل. يعني معنى إسرائيل حضرت يعقوب ذريته بني إسرائيل ذريته يعقوب. وجفي عبدها ربيجا أزجلك مصيبتها بسريتها تنم تبخون زعني قد جو أشقاء أز نباشياتكم يا ربي تدربيت المناكفن. وخدي تعالى وحي الشانج بيخمبري بزماني رجو جيرا بيجا ما تبخون زعني تشقاز مصيبتها أبتتي تجيب خنا حسي تجي خنا إني دري يك جا مصيبتي جو مشترش يانديا ما تنابين چم لذتش دعاي خناكم چم لذتي أجميجا خناكم چم لذتش حجا خو عمره خناكم. أفنا قالك إنسان فرد بسكني وبفكري قالوا أفميجا أستكم چم من عامج خرابية ناكي أفميجا أستكم چم مشيري ناكي بردوستو هفالا أفميجا قو أستكم چم تبعيم دقيش نابي. خدي تعالى قلت إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. إذا غضبك غضبها خدي تعالى يا جو خدي تعالى تجفي نعمتها لذتج عبادتنا نبيني. ها أبناء حالي قالك إنسان وروشي قالك إنسان في مجارة إيرو أمتيدا دجين. زمانك إذا قال إبراهيم العزيز كتابة مختصر تاريخ دمشق يا ابن عساكر رحمه خدي تعالى ليبي. جو سفيان الثوري جو حضرت عيسى عليه الصلاة والسلام سر بيخمبري موتمام بيخمبرا السلاف والصلاة والسلام بن وتعالى بدي خاطري وا جو هاتا ناف غورستانك اف غورستان هان اف مري هان. وحضرت عيسى خدي تعالى جوان معجزتي قدايته ويحيي الموتى بإذن الله. مري ساغد كرن بقدرته خدي تعالى عز وجل. جو عيسى انوس كر فا مريا جو يا أيها الناس قال لي مريا قال لي مريا وأما أموالكم فقد قسمت. أو مالي واد برد خود كشت وكفت ولفت كير وبير الصند خوار والظلم بي مالي تكير وحكمي ظلمي بيت كير أف مالي هان قو ما بعالمي فا ماج عالمي را. وأما أزواجكم فقد زوجت مجني وجي ميركرن. وأما دوركم فقد سكنت وخاني وجي خلي سرنو خاني ومان عالم كتيه ما بعالمي. وهذه أخبار ما عندنا فما أخباركم. وآف خبري وعلم وعلومي دنياي أواقم تدجين كحالي وشيا. ويك شفامري خدي تعالى ساكر ويا عيسى ابن مريم قو والله قواز إنسانك فقير بو قو صبيح حتى إيفاري قو شخورة مدارك سريت يا بهجيك من كوم تكري من بيشتا خود كر مش خورة دفرود. Eger însanekî jî barek bixwestana min çû barê wî hazir dikir, min li pişta xwe tanî pejikî wî, darê wî, êzingî min jê re tanî. Got ev 70 sala got di mezela da ez mirî me hesab min re dikin. Îsa aleyhî selatu weselam got mala te, tu feqîr bûyî, tu ji xwe re dişuxulî û bi helal û tu dibêjî min xêr jî pê dikirin, ev hesabê çi ye? Guhdar kin gelî birayê ezîz. Leqed kane fî qisasihim ibreten li ulîl elbab ma kane hedîsen yuftera. Qissetî Qur'anî, qissetî ku hatine rîwayetkirin timam ibret. Ev qissetî ha ibret ji wan e. Ku rokê camêrekî ku ji min xwest, ku ji min xwest ez herim piştîk dar jê re bênim êzing. Ku min jê re anî ku min jî raşta darikî pîjekî zirav ku min jî kire ber diranê xwe da û qederekî ku min jî raşta wî darikî avêt. Ku hesabê wî darê han ku xistî ber diranê xwe da û hesabê wê pejika han 70 sala ku bi min re dike. Hesbunallah. Hesbunallah. Xwedê alîkarê me be. Xwedê alîkarê zalima be. Xwedê alîkarê van heramxwara be. Xwedê alîkarê însanê qewl heqî û malê xelkê dixwe. 70 sal. Got ji min re dibêjin ji ber çê te ew darik te derxist ji piştiyê pûş û ji ber çê ji nav wan êzinga ka çi pejika te deraştî barê xwe bar kiriya çima te raştî te venegerand. Got gereke te vegerand me te avêt 70 salî got ez vî halê ha de ma. Hesbiyallahu ve ni'mel wekîl. Vêca ulema dibêjin ev li vir de vêca xwezî pijikî, xwezî bi darikî, xwezî bi takî ka were hiqûqa malê alemê. Subhanallah. İnsanekî bê heqê te jî xwê û te'dê jî li te kê û ser heqê te û ser te'dariya ku li te dikê bijê li te helal nakim. Û dibêjê te malê min xwariya, te zulm kiriya. Cudayîke mezin e wallah. Wallahi ev temahiya han temahiya însan bi xwe girtiye încax kulmek ax devê wa tijekê. Ey însanê got malê alemê dixwê. Ey însanê got tu ji Xwedê fedî nakî, tu ji Xwedê natirsihî. Tu malê alemê dixwê, tu simbilê xwe boyax dikî, tu malê alemê dixwê, tu kuma didê serê xwe, tu malê alemê dixwê, tu kirasê spî li xwe dikî, tu malê alemê dixwê çi camiyê pey melê tu mêj dikî. Hey xwelî ser, ev li mêja te, ev îbadeta te wê timam here ji alemê re. Ji sibê heta êvarê taet îbadet bike ji mir û ji êdî re û ji êdî re. Vê ci dema tu bimirê kefen te kin xwelî li ser cihê qelemekê jî tune ye ku qelemê têxine birîka te. Tiştekî tu bi xwe re nabê. Tazî. Roja qiyametê vê ji we re xwediyê hiqûqa dawa heqa li te kir. Te te'del vî kir, te malê vî xwar, te zulm vî kir, te xeber da namûsa vî, te xeber kire pîreka vî, te xeber kire ca vî, te te'de kir, te te'de li muslimana kir, te malê camiyê xwe, emelê te giş minnetkarî bû, giş riyakarî bû. Îyazû billah însan gerek ibret ji vî însanê ha bigirê. Wellahî mirov van çîrokê han dibihîzê, porav mirov spî dibe. Însan gerek poşman bê. Ev miznahiya han, ev kibra han, ev icba han û te bê ku dê. Wel'iyazû billah Xwedî Teala me şaş nekê. Ya Reb me şaş nekê. Ya Reb me şaş nekê ya Rebbel Alemîn. Cemaeta muhterem hurmeta min ji wer heyê. Xwedî Teala me we tev de efû kê. Xwedî Teala Ezze we Cel îmana me we star bikê. Xwedî Teala destê me biparêzê ji ketina malê alemê, zimanê me biparêzê ji paşgotiniya namûsa alemê. Xwedî Teala guhê me biparêzê, çavê me biparêzê ji dîtina heram û ji guhdarkiriya heram. Amîn. Heya xeleke dî ez xwe we emanetî Xweda dikim. Xwedî Teala me we tev de efû kê. Xwedî Teala me bi dilovaniya xwe şa kê. Silavê Xwedî Teala ser we bin û nimêd xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.